Ass-agi ulac aferciḍ, yak. Aferciḍ atan di Lazhar, en formation. Mazal di Lazhar. Mazal di Lazhar, iruḥ ɣer Lqahira, ad iɣer cwiṭ dinna. Sina ad d-yuɣal s ujdid. دكتور المصدر والمرجع. Docteur Aferciḍ. المصدر والمرجع. Tura, yeq yumayen akka txedmeḍ kan tadwilt, i win i tweṣṣaḍ akkenni, ay ddid. Anwa? Win isem-is, Deḥman Ṣedqi. Win i s-neɣen udem akken. Ulac, d ilem. Aw neqqar atan twalam acu yellan. 4 iseggasen ayagi, twalam d acu n yinselmen i d-yulin, ay inselmen iqbayliyen i d-yulin ad ḥarben ɣef ddin-agi-nsen, twalam d acu i xeddmen, d acu i ssexdamen. Teslam-asen s imeẓẓuɣen-nwen d acu i ttmeslayen. Amen-iyi, ur heddren ara ɣef ddin, heddren siwa taqbaylit, atan Buyezri-agi ad yeɛmer ihder-d ɣef ddin, ixeddem lxeṭbat s teqbaylit, s teqbaylit, ihedder ɣef ttṛegma, ɣef yisefra n teqbaylit, mačči d Leqran. Isefra n teqbaylit i ihedder. Tarumarka, ttpartajin akk di TikTok tividyutin, ur ihedder ara ɣef ddin, ihedder ɣef teqbaylit. Ih, ttaruɣ-as di les commentaires-agi, wagi mačči d ddin wagi. Wagi d la culture n Leqbayel, ihedder ɣef Leqbayel, ihedder ɣef ddin. Ih, ama uferkus-agi d-tesyiḍ, l'acteur-nni ay yettsuɣu daɣen tameddit-agi. Atan ar taggara-agi ṭṭaxer, ad iniɣ yesla-d, yeẓra belli yettwabeggen-d, yettwafḍeḥ-d ayen akken ixeddem di lǧanazat, ur ilaq ara. Ay ǧǧaɛu. Netta limer d lebɣi tanṭelt, mi ara tili tenṭelt, netta limer d lebɣi i tt-ittcebbiḥen d tasusmi. Xas akken d tanṭelt, xas akken d leḥzen, xas akken amek akken i yakulli, acu ma tili tsusmi, yettgerriz. Ad d-tawiḍ amdan, ad tenṭleḍ yemma-k, neɣ ad tenṭleḍ baba-k, neɣ ad tenṭleḍ gma-k, ad d-tawiḍ aɣyul, ad k-ittjuɛ dinna, ad ixeddem ssmir-nni, leḥmir-nni qqaren nitni. Yerna gar yergazen, ulac wa ara d-ineṭqen, ulac wa ara d-yinin d acu-t wayagi, ur nessin ara ayagi ay iɛeddan. Ay iɛeddan llan ṭṭelba-nni n yemrabḍen, ad ṭṭfen tiɣmert, ad ɣren, ad jewden Leqran, ulac ugur. Ma yella d Iqbayliyen, ad nṭlen lmegget-nni yemmuten, ulac akk tmesxir-agi n wass-agi. Wagi, ay anda yeḥḍer ad ixdem lfatwa, ad iǧǧu am aɣyul. I wacu? C'est pour sensibiliser les gens. S wacu? S tugdi uẓekka. S tugdi uẓekka i d-iḥka tamacahut n wergaz isekkeṛ, yufa-t-id umeddakel-is lḥaǧ, yewwi-t s axxam-is, sina Ṛebbi yenɣa-t. Tamacahut-nni ur tesɛi ara iḍarren, ur tesɛi ara aqerru. Yerna timenɣiwt-nni i t-yenɣa Ṛebbi, isgujel arrac, teǧǧel tmeṭṭut, teǧǧel tlemẓit. D acu-t leqdic-agi Ṛebbi-agi-nwen? Argaz yella d asekran d aɛeryan, yeǧǧa axxam-is, yezga yeǧǧa taxriḍt-is di ttbaren. Yuɣal ass-nni, iruḥ-d lmalaik, ur ẓriɣ anta lmalayka i t-id-iruḥen, waswasu fi ṣadrihi. Argaz yebɣa ad yutub, yeẓẓul Ɛica, yenna-yas i tmeṭṭut-is, "Ya d asawen nekk friɣ, s ad uɣaleɣ ad tubeɣ ɣer Ṛebbi." Acu yeḍran yid-s? Yemmut. Wi t-yenɣan d Allah. Iceggeɛ-as-d malik lmawt. I warrac-nni yeggujlen, i tmeṭṭut-nni yeǧǧlen, i tlemẓit-nni yeǧǧlen s warrac d imecṭaḥ, uɣur ad terreḍ? D ayen yelhan neɣ d ayen n diri? D acu-t Ṛebbi-agi-nwen? D acu-ten lecɣal-agi n Ṛebbi-agi-nwen? Aniɣer ccix n lǧameɛ Iqbayliyen? Ccix n lǧameɛ Iqbayliyen. D imdanen dɣa kunwi? Aniɣer les imams kabyles? Ayen akken akk tettmeslayem ɣef Muḥemmed, asmuɛneẓ-nni akk tesmuɛneẓem, tiwafriwin-nni akk, asmeḍreg-nni akk tesmeḍrigem akk ɣef tineslemt. Tettusma d tineslemt? Yerna atan wteɣ, mmɣeɣ deg umeqqran-nwen, Saɛid Buyzri. Saɛid Buyzri. D amedya di tineslemt taǧazayrit. Lmedheb lmaliki. Ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Twalam asemḍreg ay yesmeḍreg? Twalam, teslam-d i usemḍreg yesmeḍreg. Axaṭer win yessnen tineslemt, win yeẓran d acu yellan di tneslemt, d awezɣi ad yebɣu ayagi, ayagi yettmeslay Saɛid Bouizri, ad iẓer kan belli Saɛid Bouizri yetmenyik s wallaɣ n Yeqbayliyen akked wallaɣ n Teqbayliyin. Ma yella d wagi nniḍen, wagi nniḍen ad ittjuɛ am weɣyul. Netta siwa aɣyul i yettjuɛen. Acu, Arezqi, Ccix Arezqi, iḥemmel ad ijuɛ am weɣyul. D lɛezza-s ma yettarra iman-is d aɣyul. Yerna mačči siwa netta, tagi n tririt akk ad terreḍ akk iman-ik d aɣyul, akka akk i xeddmen akk yinselmen. Ttarran akk iman-nsen d iɣyal. Acimi? Iwakken ad k-yerr d aɣyul. D wagi i d iswi-ines. Ɣur-k ad tenwiḍ yerra iman-is d aɣyul, axaṭer, ala, yerra iman-is d aɣyul, iwakken ad k-yerr d aɣyul. Saɛid Bouizri, yettarra iman-is d aɣyul, iwakken ad yerr Iqbayliyen akked Teqbayliyin d iɣyal. Yekkes-ak ttexmam, Saɛid Bouizri yekkes-ak ttexmam, s wayen akken i d ak-d-iqqar, yekkes-ak ttexmam. D ayen akken i ak-d-iqqar, d winna i ilaq ad terreḍ s aqerru-k. Ma yella ad tesxedmeḍ aqerru-k i wayen nniḍen, ala. Ad tturaren yis-wen. Aniɣ ay Iqbayliyen akked Teqbayliyin. Wigad-agi, inselmen-agi wen-d-ittmeslayen ɣef Muḥemmed, ɣef tineslemt, skiddiben-awen-d si tazwara arma d taggara, d acu xedmen yis-wen, tmenyiken yis-wen, tturaren yis-wen, ttaḍsan fell-awen. Saɛid Bouizri akked wigad i t-yecban akked tmital-is ur sɛan ara ugur, neɣ sɛan uguren i tesɛam kunwi, i d-tessemlilim kunwi di tudert-nwen. Saɛid Bouizri di ccetwa ad tafeḍ deg umkan yeḥman, deg unebdu ad tafeḍ deg umkan semmḍen, ṭṭabla n warraw-is, ṭṭabla n uxxam-is tezga teččur si ṭṭerf arma d ṭṭerf, yal lxir yettrusu-d. Les comptes di lbankat ččuren, ixxamen sɛan yal tama, la côte algérienne d ayla-nsen akkelli, sɛan axxam yal tama, yesɛa axxam di Ǧiǧel, yesɛa axxam di Wehran, yesɛa axxam di Tlemsan, sɛan akkelli ttawil. Ayen akken akk ur tesɛam ara kunwi, le confort, nnesser d liser, nitni sɛan-t. Acimi? Axaṭer tmenyiken fell-awen, tturaren s wallaɣen-nwen. Degmi ssawḍen. Kunwi ulac, lḥif amsari. Arraw-ik, yal ass ad tettḥebbireḍ d acu ad sen-tesserseḍ i warraw-ik, axaṭer ur tqumaḍ ara, xas ulamma d axeddam, xas ulamma ur telliḍ ara d afenyan, yal ass ad tettḥebbireḍ acu ad tesserseḍ i warraw-ik. Mi iɛedda wass, ataya wass nniḍen ad iteddu. Ṣṣbeḥ meddi ilaq ad tafeḍ acu ad sen-tesserseḍ, imi i d-tɣurreḍ. Ilaq-ak ad truḥeḍ ad txedmeḍ, ula d ussan deg wayeg thelkeḍ, truḥeḍ txedmeḍ. Ɣur-k ad tenwiḍ Saɛid Bouizri, mi ara yehlek, yettnekkar-d seg wusu, iwakken ad yexdem, axaṭer ilaq ad iruḥ ad d-yawi acu ara ččen warraw-is. Siwa keččini umi d-ḍerrunt, siwa kemm umi d-ḍerrunt. Yerna ad teskareḍ s Ṛebbi-k neɣ mebla Ṛebbi-k. Acimi? Axaṭer d lqewt n warraw-ik. Axaṭer limer ad tzegleḍ ass neɣ sin wussan neɣ tlata wussan seg ixeddim-inek, ruḥ-d si ccehriya-inek. Ur tettakeḍ ara afus, xas ulamma thelkeḍ ad tekkreḍ ad txedmeḍ. Ma yella d Saɛid Bouizri, d ciṭ ubeḥri-agi n wudem ara t-yewten, ara t-yaɣen, ur d-itteffeɣ ara seg uxxam, ad yeqqim deg wusu. Ad d-iruḥ ṭṭbib s axxam ɣef ciṭ ubeḥri n wudem. Keččini ṭṭef deg ijufar-nsen, akked kemm a tagi icudden leḥnak-is, ttaṭṭaf deg ijufar-nsen, deg ufus-nsen, deg icuḍaḍ iqendyar-nsen, i tella tifrat i wuguren i d-tettemlilim di tudert-nwen. Tudert-nwen. Ma yella d nitni, nitni tseqqay-asen-d. Nitni ulac ugur, ur ssinen acu mi qqaren ugur. Ur ssinen acu mi qqaren aḥezzeb neɣ aḥebber neɣ asḥissef neɣ ad teṭṭseḍ kan ɣef yiwen umeẓẓuɣ. Ay, Saɛid Bouizri ur t-yessin ara. Arezqi, Ccix Arezqi, zik, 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 asmi meẓẓi, qbel akk ad yezweǧ, yella yessen acu mi qqaren uguren, asḥissef, lexṣaṣ iṣurdiyen, yir tagnit, yir ddunit, lexṣaṣ. Acu seg wasmi yuɣal d ccix n lǧameɛ, yeṭṭaxer i tmurdas akkelli, yeṭṭaxer akk i wayagi, yekfa wugur, yekfa usḥissef, d sser d liser. Acimi? Axaṭer yettmennik ɣef Yiqbayliyen. Axaṭer yettjuɛa am uɣyul di tenṭelt, di lǧanazat. Yettwaxelleṣ i wayenni. Yerna ttwaxellṣen akk i wayenni. Syin ad ttruḥun imaẓẓagen akked tmaẓẓagin ad ttdafan ɣef Muḥemmed. Axaṭer Saɛid Buyziri ur sen-d-yenni ara tidet. Limer i sen-d-yenna tidet, tili yefra wugur. Tili ulac wa d-yalin di Sidi Dinu ay d-yergem s yemma, neɣ ay d-yessexṣer awal, neɣ ay d-yesmejger, neɣ ay d-yemgarad. Imi ayen akken i d-yeqqar Saɛid Buyziri, d ayen ara d-tafeḍ i d-qqareɣ ula d nekkini. Asmi Saɛid Buyziri yeskiddib, d winna i ken-iɛeǧben, nekkni ma d awen-d-neqqar tidet, anida tettemmɣem? Uɣur i tettruḥum, ma d awen-d-neqqar tidet n Muḥemmed, temmɣem deg ḥečča n tyemmatin-nneɣ. Atan wacu yellan. Ih, mi d-tenniḍ tidet n Muḥemmed, ad tettwabder yemma-k, ad yettwabder uḥeččun n yemma-k, yerna wagi ma drus, wagi ma yella d ayagi kan i d-yenna, d ayagi ara d-yini. Acimi? Axaṭer tenniḍ-d tidet n Muḥemmed, tenniḍ-d asekkak n Muḥemmed. Yella Rebbi, axaṭer llan idurar, yella waggur, yella yiṭij. Ayagi mačči siwa ɣer-wen i yella, yella akk ɣer wiyaḍ. Acu ilaq kan ad nemsefham, ma yella d Allah, wagi d-yuran Leqran iceggeɛ-t-id, ma yella d netta i d-yefkan idurar, i d-yefkan aggur, i d-yefkan iṭij, igenni, tamurt, ma yella ɣef winna ɣef ay nettmeslay, neɣ kečč ay tettmeslayeḍ ɣef yiwen n ur ssineɣ ara acu tebɣiḍ ad yili, ccah yehwa-yak, yella Rebbi, yella Rebbi. Akken ccah yehwa-yasen, wigagi akk yettmeslayen ɣef Rebbi, yella Rebbi, yella Rebbi, d taɣennant, ccah yehwa. Ha? Imi d-tenniḍ ulac Rebbi neɣ ur tettamneḍ ara s Rebbi, diri-k. Netta i d-yennan yella Rebbi, yella Rebbi, yelha, netta yelha, netta ur yeɣri, ur yeẓri, acu, voilà. Tura ilaq s tidet ad nemsefham. Wigad-agi akk, Iqbayliyen-agi akk yettarran iman-nsen ur fhimen ara, ad steqsayen ɣef Rebbi. Yella yiwen, ttmeslayen fell-as d Rebbi, yerna iceggeɛ-d tiktabin. Ma yella d win ɣef ay tettmeslayem, neɣ d wayeḍnin, kenwi ur t-tessinem, nekkni ur t-nessin, acu tebɣam ad aɣ-tḥettmem belli yella Rebbi? Ccah yehwa-yas, yella Rebbi. Acu ma d ma nessutur deg-wen, amek teẓram yella Rebbi, ittbeddawen uxunnis. Axaṭer ulamek, netta qqaren-as uqbel ad teččeḍ l'ananas, uqbel ad tesbelɛeḍ tafeqqust neɣ tadellaɛt neɣ l'ananas, uqbel ad tesbelɛeḍ akken ɣef yiwet, ilaq ad tḥebbreḍ amek ara d-teffeɣ. Kunwi teččam akk tidellaɛin, teččam akk des ananas, tesbelɛem akk, d asebleɛ i tesbelɛem des tortues. Akken akk tellam teččam akk afekrur, tesbelɛem-t akkenni, ur tḥebbrem ara i twaffɣa. Akken i d awen-tḍerru, wigagi akk yettmeslayen akk ɣef Rebbi, iceggeɛ-d akk tiktabin, akk-nni, akken i d awen-tḍerru. Teččam akk tadellaɛt, akk d asebleɛ i tesbelɛem akk tidellaɛin n 2, 3 kilos, annect iqerray-nwen. Asebleɛ, mi tesbelɛem tɛedda, ulac ugur. Acu, ur tḥebbrem ara amek ara d-teffeɣ. D wagi i d ugur-nwen. Sɛiɣ tinubga dagi ziɣ. Azul a Yugurten. Azul a Igawa, azul akk wigad i d-ismeḥsisayen. C'est un plaisir ma ak-d-selleɣ, ma ṭṭfeɣ axeddim, ad d-selleɣ i taɣect-ik, c'est un plaisir. Tanemmirt a gma, tanemmirt i keččini. Tasla-ak-d ad thedreḍ ɣef la wi k-d-ifkan asteqsi ɣef Rebbi, nekkini i ḥerṣen aṭas, anda akka lliɣ akkagi ḥerṣen aṭas, surtout deg uxeddim. Llan kra d inselmen, llan kra d imasiḥiyen, ccɣel qqaren-iyi-d akk, qqaren, ne faut jamais tiliḍ, ilaq ad teṭṭfeḍ ccɣel la décision, ad tḍefreḍ la religion. Nniɣ-as nekkini ulac la loi d-yennan ilaq ad tesɛuḍ la religion. Nniɣ-as tura ma yella yella Rebbi-agi ccɣel, ilaq ad, ccɣel am akken ad d-tiniḍ, tili la preuve belli yella Rebbi. Ma ulac, ma yella ki kan ccɣel, am akken ad d-tiniḍ la métaphysique d lḥaǧa, ccɣel ulac-itt, ccɣel ulac-itt. D'ailleurs, ḥerṣen aṭas, qqaren, axaṭer acu asen-qqareɣ, as-qqareɣ nekkini, Yefka-yi-d Ṛebbi leɛqel, s leɛqel-agi ad ẓreɣ acu yelhan, acu n diri. Iḥerṣen ad k-qqaren comme quoi ur tezmireḍ ara s leɛqel-ik ad ddmeḍ lḥaǧa yelhan neɣ lḥaǧa n diri, ma ur tessneḍ ara à la religion. Acu tenniḍ deg wannect-agi a Igawa? Ad ak-d-rreɣ s usteqsi. Aruḥ. Argaz n 54 iseggasen yeqqan taqrurt n 9 iseggasen. Acu tenniḍ? Anwa aḥric deg wayeg ad terriḍ, deg uḥric n Ṛebbi neɣ deg uḥric n cciṭan? Agi d cciṭan, xaṭer surtout mačči d amdan kan akka am nekkni, d amdan i d-iceggeɛ bab igenwan. Atan ihi, ak qqaren s ddin ara twaliḍ, ad tferzeḍ lumuṛ, ad teẓreḍ ayen yelhan wayen n diri, atan ddin-agi nessen acu yellan deg-s. Ddin-agi yella belli Muḥemmed, wagi d-iceggeɛ Ṛebbi, 54 iseggasen. Wissen acimi ur sɛan ara snat tlata tilawin, wissen acimi Iqbayliyen yiwet tmeṭṭut kan ay sɛan, wissen acimi ur ṭebbiqen ara, ur ssexdamen ara ayagi sen-d-iḥell Ṛebbi-nsen. Les livrets de famille llan rebɛa wafriwen. Yerna ulac ccuruṭ. Ulac ccuruṭ. Ma yella iniɣem i tesɛiḍ, ma yella rebɛa tilawin akked iniɣem i tesɛiḍ, ad tferqeḍ iniɣem-nni ɣef rebɛa. D ayen ara tefkeḍ i ta, ara tefkeḍ i ta, ara tefkeḍ i ta, ara tefkeḍ i ta. Yewweḍ lajer-ik. Yelha wayagi neɣ diri-t? Ixuṣ, axaṭer ma tmuqleḍ, déjà, ccɣel, normalement, yiwet tmeṭṭut, déjà, amek qqaren akken, ddeqs-ik. Ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ akken. Muḥemmed iweṣṣa rebɛa tlawin i yinselmen akked taklatin, ma yella d netta s timmad-is, yerna yuɣal d awal n Ṛebbi, belli rebɛa tilawin-agi d Ṛebbi i t-id-iḥellen di Leqran. Acu Muḥemmed ur iqqim ara di rebɛa tilawin. Iḍal akkin i 10 tilawin d asawen. Wissen acimi netta ur issexdem ara kan rebɛa tilawin akken i s-d-yenna Allah. Imi d Muḥemmed umi d-yettmeslay ɣer tazwara. Yerna acimi inselmen iqbayliyen, ama zik-nni, ama tura, ur d-nufi ara zewǧen snat tlata tilawin akked rebɛa xemsa taklatin. Ama iḍelli, ama ass-a, aqbayli ur yessin ara ayagi. Wissen ayen, atan wawal ɣur-k. D ṣṣeḥ, ma ad d-tiniḍ ccɣel-agi, ma ad sen-d-teḥkuḍ akka tamsalt-agi, tuɣaleḍ tuɣalin-d ar ccɣel, ayen akken yeḍran akken di tmetti-nneɣ taqbaylit, neɣ di tmetti s umata taqburt, ayen i qqaren akini jeddi jewj akked jidda à l'âge-agi, jidda tejwej à l'âge-agi. Netta ur tezmireḍ ara ad tkumpariḍ, amek i qqaren akken, ucbiḥ n nnbi, neɣ win ihḍren akked Sidi Ṛebbi, akked umdan normal. Ur tezmireḍ ara ad tkumpariḍ, ma yella ad tkumpariḍ amdan, jeddi-k ar nnbi, ṣafi nnbi-agi, ccɣel, ur ilaq ara ad s-nefk, ur ilaq ara ad s-nefk ayen tagi, azal-agi s-nefka. Ala, mačči, ma yella d amdan kan. A Yugurten. Mačči s lejdud-nsen i ttmeslayen. Mačči f zzwaǧ ijedditen-nsen i ttmeslayen, i d-ittwabdaren d tijiddatin-nsen. Ad iruḥ ad ak-yini nekkini jida, ad ak-yini, acka yellan akka, nekkini jida tezweǧ à 13 ans, tezweǧ jida, tezweǧ à 12 ans. Acu, ula yiwwas ur d-yenni, ad yernu ad ikemmel awal, ad ak-yini jeddi yesɛa 16, jida tesɛa 12, neɣ 13, neɣ 14, ma yella d jeddi yesɛa 16, 17. Ur d-qqaren ara akkagi. Ayen akken yettwabdren ɣef Muḥemmed ad t-nekren, ma yella d tidet-nni n jeddi-s akked jida-s, ur k-tt-id-yeqqar, ad k-d-yini kan azgen. I wakken ad isɛeddi apidufil-nni n Muḥemmed. Atan acimi ttmeslayen s jiddatin-nsen. Rxis yellan, ad d-iruḥ akini i jida. Jida tezweǧ à 12 ans. I jeddi-k acḥal? 54. I jeddi-k acḥal asmi yuɣ jida-k n 12 iseggasen, acḥal i yesɛa di leɛmer-is? 50, 60, 45, 40. Neɣ ahat yesɛa 15 iseggasen. Ar melmi ara nsel i l'argument-agi bidon, axaṭer wagi c'est un argument bidon. Ttwalin ara ccɣel c'est un crime, ccɣel belli ayen akken yaq yal yiwen ad yimajini iman-is deg umkan, taqcict-nni mazal-itt d taqcict, mazal-itt ur tessin ara lecɣal-nni, mazal-itt yaq ad tesɛeddi l'enfance-ines, mazal-itt ur ad tessaweḍ annect-nni, mazal-itt ad telɛeb deg uɣebbar, mazal-itt ad tazzel, mazal-itt ad truḥ, mais ad tefkeḍ urgaz, ccɣel yugar-itt, d argaz ad tt-id-isɛun d yelli-s, neɣ d yelli-s, yelli-s. Atan Waksayel yenna-ak, sɛiɣ une autre lecture, le mariage-agi pédo, yenna-ak mieux, si vous me permettez, bien, ceggeɛ-d tinubga ay Aksayel. Ma yella tzemreḍ ad d-taliḍ, ali-d, ad tmeslayeḍ, ad aɣ-d-tiniḍ. Ad d-yali, ad ɣ-d-yefk tagi, tikti-agi-ines, ma yella neɣ yesɛa. Atan le commentaire-ines d aneggaru, yeqqar sɛiɣ une autre lecture. Ulac, ihi, ma yella tesɛiḍ, ma yella tzemreḍ ad taruḍ, ad nerǧu acu ara d-taruḍ, ad t-id-nɣer. Yezmer ur yestufa ara, xaṭer tikwal tesɛiḍ deg uxeddim, tzemreḍ ad d-txedmeḍ les commentaires, tesmeḥseḍ, mi ur tezmireḍ ara ad Tura ma llan yimdanen, ma llan ṭṭsen yimdanen ar tama-k, ulamek ad ten-id-tessakiḍ s wawal. Akk wakken i daɛni, yezmer deg uxxam i yella. Tella temsalt nniḍen daɛni, ttxemmimeɣ, ma akini lbeɛḍ, nekkni tura neqqar-d, akini akka i s-ikteb, lmektub, ikteb-as Rebbi. Ih. Après ttxemmimeɣ, as-qqareɣ ṣafi, as-qqareɣ Rebbi-agi ṣafi d amesbaṭli. Ma yaru i nekkini leɛtab, si ma d-ileɣ i ma mmuteɣ. Après, ayɣer ay iḥaseb? Wagi d asteqsi i kerhen yinselmen. Axaṭer ad tḥasbeḍ yiwen ɣef lḥaǧa ur teẓriḍ ara amek ara k-d-irripundi, ccɣel am akken ad d-tiniḍ la composition neɣ d devoir, ur teẓriḍ ara les réponses-ines. D wagi i k-qqareɣ atan. Ɣef leḥsab les réponses-ines. Swaswa. Mais ma yella teẓriḍ, ma yella teẓriḍ d acu, amek ara k-d-irripundi, neɣ ayɣer ara tjujiḍ, ur ilaq ara ad tjujiḍ. Daɛni ma yella, par exemple, ad yili yiwen ad yemmet dans quelques mois, ṣafi dinna ur s-tefkiḍ akk la chance. Amzun akken i tenɣiḍ uqbel akk ad s-tefkiḍ akk la chance ad yidir. Xaṭer dagi tura aṭas i k-qqaren, nekkini tura i yi-d-qqaren, ayɣer i k-id-ixleq Rebbi ar ddunit-agi? Après s-qqareɣ ixleq-iyi-d Rebbi ad ɛiceɣ, ad idireɣ. Non, ak-qqaren ixleq-ik-id Rebbi bac ad tɛebdeḍ. Nniɣ-as ad t-ɛebdeɣ bac i yi-promi ḥaǧa. Nniɣ-as i yi-promi ḥaǧa bac ad t-ɛebdeɣ. Nniɣ-as ayɣer ur t-ttɛebadeɣ ara kan akkagi, ma yella amzun akken ak-promiɣ lǧennet, ay tɛebdeḍ bac ak-promiɣ lǧennet, yernu lǧennet-agi ur teẓriḍ ara. Am akken ak-zzenzeɣ lḥaǧa, ur tezmireḍ ara, ur teẓriḍ ara d acu-tt, ur tezmireḍ ara ad tt-id-terreḍ. Arma temmuteḍ ad teẓreḍ est-ce que texisti lḥaǧa-nni. Twalaḍ arma, am akken i k-qqaren akken ak-zzenzeɣ targit. D annect-nni, ṣafi ccɣel. Akka i qqaren, am akka t-id-tenniḍ ɣer tazwara, ayen i d-tenniḍ ak-inin akka i yura, akka i yura, ansi d-yekka wawal-agi? Yekka-d wawal-agi si Lluḥ Lmeḥfuḍ. Axaṭer Allah-agi-nsen yesɛa lluḥ, un tableau, f ayeg yura tudert-nneɣ, uqbel ad nili d ẓẓel deg iwellaqen i babaten-nneɣ. I yura ifer n wayen ara nesɛeddi di ddunit, d netta i t-yuran s ufus-is. Acu igerrez usteqsi-nni i d-tegreḍ, nniɣ-ak kerhen-t yinselmen, axaṭer seg yiwet tama, d nitni i yumnen s wayagi n tamacahut-agi n lqaḍa u lqadru, belli s kra n wayen ara yidir umdan di ddunit-is, yura-t Rebbi uqbel ad d-ilal fell-as. Ihi asteqsi-agi-inek deg umekkan-is, ihi amek tura ad ttwaḥasbeɣ ɣef wayen mačči s lebɣi-w i t-xedmeɣ, s lebɣi n Rebbi i t-xedmeɣ. D Rebbi i t-yuran ad t-xedmeɣ. Yelha neɣ diri-t? Tura atan yeḍḥa-d diri-t. Acimi ay iḥaseb? Acimi d nekk ara iḥaseb? Aniɣ d netta i t-yuran, xas diri-t, d netta i t-yuran ad t-xedmeɣ. S lebɣi-s i t-xedmeɣ. Acimi deg-i ara yezzem? Acimi mačči deg yiman-is ara yezzem? Yeqqen wayagi neɣ ur yeqqin ara? Yella ṣṣwab di tmacahut-agi neɣ ulac? Aniɣ a bac plus 8? D kečč a bac plus 8 ineslem aqbayli i yumnen s lqaḍa u lqadru. Yerna, ma yehwa-yak di tafasir n Ibnu Kathir, isefhem-itt-id si tazwara arma d taggara, axaṭer aṭas i d-yenna Muḥemmed. Muḥemmed yenna-d ad teqqimeḍ 40 wussan. 40 wussan ara teqqimeḍ d taquddirt n ẓẓel deg učermim n yemma-k. Akka i d-yenna Muḥemmed. Ma yella iṣeḥḥa wayagi, ma yella ad neḥbes kan deg wayagi, iṣeḥḥa wayagi? Ma yella 40 wussan ara teqqim tquddirt-nni n ẓẓel, ad teqqim kan d ẓẓel, akken 40 wussan. Syin akin, Allah, seg ɛeddin 40 wussan, ẓẓel-nni yeqqim kan akken d taquddirt n ẓẓel. Syin ad d-iruḥ ad d-iceggeɛ Rebbi lmalaikat ara yarun ifer fell-as, ad t-yernu ar lewḥ lmeḥfuḍ comme un dossier. Dinna ara d Rebbi, ara s lebɣi Rebbi, ad yaru lebɣi Rebbi. Ma yella amdan-nni ad yili d amdan ufriḥ, ad yidir tudert n sser d liser, neɣ ad yidir tudert n lmeḥnat d lmertat. S lebɣi Rebbi, dinna ad as-d-yini d Rebbi, ad as-d-yini aru ayagi, aru ayagi. Ma yella d aqcic neɣ d taqcict. Ihi 40 wussan, rnu 40 wussan, rnu 40 wussan. I wakken-nni ad yebdu ad yenfes, ad yebdu ad yettuɣal d amdan. Ma yella iṣeḥḥa yakk wayagi neɣ ulac? Acu Muḥemmed yumen s wayagi, imi d iles-is i t-id-yennan, i kečč a bac plus 8. I keččini a bac plus 10 années di la faculté de médecine. Tumneḍ s wayagi? Yella wayagi d tidet ayagi? Qqar-it-id ɛni s teqbaylit, akin akka i yura di twenza-s. Akka i yura di twenza-s. Tawenza-nni d lluḥ lmeḥfuḍ. Akinin, yebɣa-t Rebbi, yewwi-t. Ccɣel ɣur nekkini iḍlem-it, ccɣel txelqeḍ-d yiwen, anef-as ad yac, ad ijerreb, xerṣum ad iwali ddunit, mačči, axaṭer mi arraw akka s-neqqar deg uxxam, s-qqareɣ, amek s-qqareɣ, ad k-ijuj yiwen f leḥsab les réponses-inek. Ma yella teẓriḍ les réponses n lbaɛḍ, ara tjujeḍ, teẓriḍ acu ad d-yawi, neɣ akka? Teẓriḍ déjà. Fell-awen, azul ay agawa. Azul a Lyas, azul ansuf yes-k, azul keččini. Ça va, tettilim? Aql-aɣ ad nettqeṣṣir, ngerrez, aql-aɣ newwi-d ad nawi tafrara s wudem. C'est un plaisir, c'est un plaisir. Atan ketbeɣ-ak-d message, zemreɣ ad k-fkeɣ message ameqqran. Xaṭer wagi lluḥ lmefḍuḥ-agi akken i t-id-yekteb yiwen gma-tneɣ dagi. Donc, netta i sen-yuran i waɛraben akken qqnen les juifs tura, d igerdan d tlawin, et pourtant d aɛraben d inselmen. Tanemmirt, tanemmirt. Lluḥ lmeḥfuḍ, yura di lluḥ lmeḥfuḍ. Yura-yasen. Yura. Yura di lluḥ lmefḍuḥ. Lmefḍuḥ, ih, d tidet. Ih, ṣafi d netta i sen-tt-yuran. Atan nekkni, atan nekkni, un exemple concret. Oui, oui. Ad k-d-selleɣ a Lyas, suref-iyi, ad k-d-selleɣ. Ih, atan fuka, atan un très très bon exemple actuellement en 2024, yessaɛa-yagi, dqiqa-agi nhedder, ṣafi yura-yasen wagini. Yura, ayagi. Tlawin la plupart. Oui, ayagi nxeddem tura, ayen akk swaswa, swaswa. Ayagi nettmeslay tura. Kksen-asen aɣrum, kksen-asen aman, qrib asen-kksen même l'oxygène, kksen-asen kullec. Yura-yasen. D tidet. Yura di lluḥ lmeḥfuḍ, ulac ineslem i izemren ad d-yali, ad d-isṭuqqet awal ɣef wayagi, imi d netta i yesteɛṛfen yura. Yerna ma yella ur yesteɛṛef ara, nekk ad as-d-ddmeɣ aberkan ɣef ucebḥan, ad nẓer netta acu ara d-yeddem. D tidet, axaṭer asteqsi-agi ccɣel yesɛa azal aṭas, yaqat, axaṭer, Et la bonne réponse a Yugurten, mi ara k-yini yura lluḥ lmeḥfuḍ. Tesniḍ yemmut yiwen, ad k-yini yekteb-as, neɣ yura-yas. Yenɣa-t d yiwen i t-yenɣan. Yiwen yenɣan akken yes, yekteb ad ineɣ, yekteb ad yettaru, ad k-yaru ad tenɣeḍ abɛaḍ. Yura. Yura. Donc, c'est pas normal. Acu ineslem aqbayli, bac plus 8, bac plus 7, bac plus 6, ur d-iggar ara walɣi-s isteqsiyen-agi ad d-negger nekni. Yerna xas tura akka ata dagi gar-aneɣ, llan dagi les bac plus 8, d inselmen d iqbayliyen, ṭṭafaren sidi dagi. Acu ur zmiren ad arun, ur zmiren ad alin ad mmeslayen. Yettwakkes-asen si yal tama. Acu i wakken ad qerjujmen, ad d-alin, ad d-inin belli basta, nettwakellex, mais dayen, basta, basta, ur zmiren ara daɣen. Akken ur zmiren ara ad d-arun, ur zmiren ara ad d-alin ad mmeslayen, ur zmiren ara ad ttixren yiẓẓan. Teḍra yid-sen am mexlul di lɣiḍa, akken i ḥeṣlen. Acu mačči deg-sen, mačči deg-wen, les bac plus 8 n wass-agi, mačči deg-wen i yella ṭṭmeɛ, mačči deg-wen i yella umteddu, mačči deg-wen i yella liser, atan deg warraw-nwen. Arraw-agi-nwen i d-urwem imecṭaḥ, nitni yella deg-sen ṭṭmeɛ. Kunwi, asmi akken i d-bdiɣ sridat, asmi akken i awen-ttmeslayeɣ s sser akked liser, kunwi i ṭṭeyḥem s yemma, ass-nni i ẓriɣ belli ulac deg-wen siwa ilem yeqqar-iyi ilem aẓakkin. Acu, ur nettayes ara, ad nejmeɛ asirem, imi i turwem, d arraw-agi-nwen i d-urwem, deg-sen i yella liser, deg-sen i yella sser d liser, imi d nitni i d amteddu, mačči d kunwi, lmexbuzin-agi yakkelli, kunwi ça y est. Acu yella, yella ṭṭmeɛ deg warraw-nwen. S wayagi kan nettmeslay, ad yefti deg iqerray-nsen, ad yemɣi, sina ad tefru fell-aɣ, ad neffeɣ seg uderbuz-agi. D arraw-nwen ad aɣ-d-isuffɣen seg uderbuz-agi. Nekkini d wagi i d iswi-inu. Yerna siwa deg uḍar ara nessiweḍ, axaṭer win iteddun, iteddu. Win yekkren iteddu ɣef iḍarren-is, siwa deg uḍar i yessawaḍ. Siwa deg uḍar ara nessiweḍ. Ma yella d kunwi, wigad nekk ad tt-ṭṭfen akk si tɣennant, kunwi, ad ken-issewɛed uḍad. Aniɣ a bac plus 8, a bac plus 9, akka k-issewɛed uḍad wagi, ccmata-yagi, zeɛma yeɣra, atan wacu ara yettwabedren fell-awen. Yiwen am wagi tura, zeɛma yeɣra, ikkat aqerqur-is s igenni, zeɛma yeɣra, atan wacu ara yettwabedren fell-awen, sya d asawen, ad ken-issewɛed uḍad. Ad tuɣalem d uffiren, ad tuɣalem ad teṭṭafarem leḥyuḍ, ad tleḥḥum, ad tleḥḥum ad tetteffrem. D tagi d taggara i ken-yettraǧun, d ayagi i ken-yettraǧun. Ma yella ur tuminem ara, mazal ur ɛad-tuminem, axaṭer aḥemmal iqers-d fell-awen. Ma yella ur ɛad-tuminem, ad tuɣal ad yuɣal ad tamnem, ad yuɣal ad tidirem. Wagi ad awen-d-qqareɣ, ad tidirem. Ad ken-issewɛed uḍad, am ccmata, am uḍad yessewɛaden uccen, kif kif. Ad tettuḥaḥim. Acimi? Axaṭer d ilmawen. Ulac ur tesɛam ara ttbutat. Ur teɣrim, ur teẓrim. Pas de conviction. Un bac plus 8 a ddin Ṛebbi. Bac plus 8 ineslem aqbayli, ad s-temsiḍ, ad yettuɣal d aɣyul, ad yettali iman-is d aɣyul. Axaṭer manque d'argument. On fait l'âne, akka i s-qqaren s trumit, on fait l'âne pour avoir de l'avoine. Ad terreḍ iman-ik d aɣyul i wakken ad k-id-iṣaḥ usaɣur. D annect-agi tura yaqben, axaṭer tura, suref-iyi, yefka-yaɣ-d Ṛebbi leɛqel, axaṭer nekkni tura amek i d-nettuṛebba di lakul, ad k-d-fken l'aya neɣ ṣṣura, ad k-tt-id-ɣren, même si twalaḍ lḥaǧa ur k-teɛǧib ara, ur tesɛiḍ ara lderwa ad d-tefkeḍ asteqsi, ma ulac ad k-id-iḍerq ccix-nni, neɣ ad k-id-iwwet, ad k-yini wagi zdeɣ-it ijnun, twalaḍ amek? Ayɣer? Axaṭer asteqsi-nni d-tefkiḍ, amek ara d-tiniḍ ur s-yezmir ara, neɣ ur s-tezmir ara, d ccix neɣ d ccix. Netta, wi yufan, arraw-iw tura, amek i ten-sselmadeɣ, qqareɣ-asen ur ttamnet ara kan. Qqareɣ même di lakul, yezmer ad wen-slemden i ḥaǧa, ahat, nniɣ-as, il faut toujours ad d-takem isteqsiyen. Nniɣ-as tura, par exemple, les informations, acḥal tikwal tura, da fkiɣ-asen-d asmi d-qqaren akkenni tura, isem-is tura, Al-Assad-nni, winna, la Syrie. Bachar Al-Assad. Nniɣ-as tura d-qqaren, ata wacu ixeddem i ccɛeb-is, ixeddem-asen lgaz irkelli. Nniɣ-as mi ur d-nnin ara ayɣer. Nniɣ-as deg i yella usteqsi. Nniɣ-as ilaq ad d-inin ayɣer. Ayɣer ixeddem akkagi, amek d ccɛeb-is, ameɛna ixeddem-asen akkagi. Amek d ccɛeb-is, votan fell-as, sbedden-t-id d président, meɛna, nniɣ-as ṣafi, ccɣel ur ttɛemmidet ara les médias ad ken-awin akken bɣan, ad ken-sselḥun, ad wen-skecmen les idées, ccɣel akken i wen-d-nnan, nniɣ-as il faut toujours ad tesseqsayem. Jamais tɛeddi lḥaǧa ur tefkim ara asteqsi. Nniɣ-as, ata d nekkini. Nniɣ-as, yezmer ad wen-d-fkeɣ lḥaǧa, ahat ḍelmeɣ. Nniɣ-as, ad d-tinim amek. Acu d-tenniḍ, tenniḍ-d akka, ccɣel ça va pas, axaṭer di tmurt teẓriḍ amek, surtout nekkni amek i d-netturebba, ɣas iḍlem umeqqran, ur tettakeḍ ara asteqsi, ad tagadeḍ, twalaḍ? Netta non, ddunit-agi ccɣel, akka ilaq bnadem ad yesteqsay. Am tura, yiwen dagi as-qqareɣ yenzel-d lwaḥy ɣef Ṛṛasul, as-qqareɣ ulac, ayɣer ma d-yettnezil akken lwaḥy fell-as, ulac wi yellan dinna. As-qqareɣ, quelle preuve belli d ṣṣeḥ ayen akken i d-iḥka akken inzel-d fell-as, nniɣ-as la preuve, llan lɣaci di zzman-ines ur yuminen ara, nniɣ-as tura llan lɣaci di zzman-agi, seg usaɛda, nniɣ-as 2023, nniɣ-as umnen s ccɣel-agi kter n wigad-nni, nniɣ-as yezmer ad k-ineɣ. Ay Yugurten. Yettwabder wawal fell-as, ma d-ittṣubbu fell-as lwaḥy, amek tḍerru d Muḥemmed. Balak ur teẓriḍ ara. Ur ẓriɣ ara. Ah, wa yettwabder-d, ḥeḍren-as, ma d-ittṣubbu lwaḥy fell-as, ḥeḍren. Ḥkan-d, nnan-aɣ-d amek yettuɣal Muḥemmed. Ṣafi walan-t, llan wid t-iwalan. Ih. Amek i ẓerren ma d-ittṣubbu fell-as lwaḥy? Twalaḍ ugad-nni di tmurt akka i d-smektiɣ, ugad-nni tesɛa di tudrin akka xuṣṣen cwiṭ, helken, ɣellin, xettfen. Ccɣel les crises. Ma yeɣli akken ad tt-yewqeɛ wahruḥu, awit-d tasarut, awit-d tabbaṭ n ccemma, rret-as tabbaṭ n ccemma s afus-is. D ayagi i d as-iḍerrun i Muḥemmed. Mi t-id-tewweḍ ad ixdem, ipiki une crise, iɣelli, ad tbelligent wallen-is, tettit wallen-is. Mais vraiment, d ayen akken i nettwali ɣer s imdanen i ihelken, akken i ugaden i iɣellin msakit, twalaḍ ur ṣeḥḥan ara, ur ǧhiden ara, ɣellin. D ayenni i d as-iḍerrun i Muḥemmed. Semman-as nnuzul n lweḥy. Alda axlul, ad yettnazaɛ am lɣem. Atan wacu yuran fell-as, ayagi i d-nniɣ s teqbaylit, d ayen yuran s uberkan ɣef ucebḥan. Ma d-iṣubb lweḥy ɣef Muḥemmed, iɣelli, tettit wallen-is. Tettit wallen-is ɣer deffir, yettuɣal kan yettɣima-d kan ucebḥan-agi, yerna ad yettergigi, ad yettnazaɛ, ad d-yeggar akeffa am aɛrus. Comme un escargot, il bave comme un escargot. Acu nniḍen yettwabdren fell-as? Il y a un bourdonnement, ad tenwiḍ d agulaf n tzizwa. Un essaim d'abeilles neɣ de guêpe, yetteffeɣ-d ṣṣut akkagi seg wudem-is. I d-yenna Ɛumar, yenna-k ma d-ittṣubbu lweḥy ɣef Muḥemmed, ma tettqerrbeḍ akkagi ameẓẓuɣ-ik ɣer s udem-is, ad s-tesleḍ i wudem-is ixeddem bzzz, bzzz. Ad tenwiḍ d agulaf n tzizwa. Yettuɣal vibreur ay agawa. Yettuɣal vibreur, ih. Yerna ad teccfet tidiwin, yettuɣal wudem-is d aberkan. Atan wacu yettwabdaren ma d-ittṣubbu lweḥy ɣef Muḥemmed. Tura ma yella yettwabder wayagi ɣef yiklac-agi akk yettwabdaren akked Ṛṛusul d lanbiya, ma yella yettwabder wayagi fell-asen, neɣ siwa wagi f ay yettwabder wayagi. Alors, ay Yugurten, sya d asawen, cfu-yas i wayagi. Non, xaṭer tura nekkini ttḥemmilɣ ad d-fkeɣ akka isteqsiyen, xaṭer seg usteqsi i tzemreḍ ad tfehmeḍ lḥaǧa, i tzemreḍ daɣen ad tbeɛdeḍ lḥaǧa-nni. Twalaḍ, mi la tufiḍ isteqsiyen-nni, isteqsiyen i d-tefkiḍ akken tufiḍ tiririt ar ɣur-sen. Atan yuyi-d Kabilian. Kfu-d tikti-k, kfu-d awal-ik. Nniɣ-ak, ma yella isteqsiyen ad d-tmudduḍ akkenni, tufiḍ tiririt teɛǧeb-ak, ccɣel am akken ad d-tiniḍ tesqenna-k. Dinna, ma tumneḍ s lḥaǧa-nni, tumneḍ. Mais ma yella ad d-takeḍ isteqsiyen, tiririt ulac, neɣ tiririt ur k-teɛǧib ara, telliḍ di ccek, dinna ur ilaq ara ad tḍefreḍ abrid-nni, ayɣer? Axaṭer deg wul-ik teẓriḍ belli ur tqennɛeḍ ara. À part dinna tura, nekkni tura tettili tugdi, axaṭer tura ma ad k-issaged yiwen, ad k-yini ad truḥeḍ ar tmes, ad truḥeḍ ar ǧahennama, neɣ ad k-ixdem akka, Ɛezrayen, i kullec, tella tugdi daɣen, llan wiyaḍ xeddmen akkagi bac, ayɣer sɛan tugdi-nni? Tugdi-agi tettawi-ten, uɣalen ckenṭḍen di ddin-agi, neɣ ckenṭḍen di kra les idées, l'essentiel kan ad ivitin ayen, ad ivitin ccɣel, mi qqaren akken i tura, ur ttruḥun ara ar tmes, ur ttruḥun ara, ɣas akken i ẓran iman-nsen deg wulawen-nsen, ur sqenɛen ara, axaṭer tura ma yella yefka-ak-d Rebbi leɛqel, ur tesɛiḍ ara isteqsiyen, ayen i k-d-yefka yiwen kan ad teččeḍ, tura ma yella d lmakla i k-d-yefka yiwen lḥaǧa, ad s-tiniḍ ma tessardeḍ-tt, Ma zeddig, atan s kat id-tekkseḍ ccɣel, mais surtout lɛebd ur tessineḍ ara. Ak-d-iḥekku ccɣel, d tiqsiḍin, ḥaǧa, même tiqsiḍin. Nekk mačči akken ara d-iniɣ, mačči dɣa ma yili d amdan ur tessineḍ ara. Nekkini ad d-iniɣ akken iḍen, dɣa ma yili d amdan ad k-yettgallan. Ilaq ad tfehmeḍ belli di tgallit-nni ay yettgalla, d lekdeb-nni ay yeskiddib i yebɣa ad t-isɛeddi s tgallit-nni. Axaṭer amdan ur ssineɣ ara, yezmer ad yi-d-yini, ad yi-d-imeslay, ad yi-d-yini kra, d tidet ad yi-d-yini. Xas ulamma ur t-ssineɣ ara, ur d-yessin ara, acu, ayen akken ad yi-d-yini, ad yili d tidet. Ma yella d amdan, xas ulamma ssneɣ-t, ad yi-d-ittgallan, ara izenzen yemma-s, ara izenzen arraw-is, aqerru n tmeṭṭut-is, aqerru n baba-s, ad ten-ineɣ akk, ad yefk akk afus di twacult-is, i wacu? I wakken kan ad k-isɛeddi lekdeb-nni i d-yewwi deg uqerru-s, i d-yewwi deg yiles-is. Alors nekkini ttagadeɣ imdanen yettgallan. Axaṭer bu tidet ur yeḥwaǧ ara ad yeggal, la pas avoir recours, ad ak-yettgalla dinna, ala, bu tidet, limer, zgiɣ qqareɣ-t-id, bu tidet, limer ad as-tessutreḍ, ad as-tiniḍ gall-iyi-d, d urrif ara yerfu. Mačči d tagallit ara yeggal, d urrif ara yerfu fell-ak, ad ak-yini acu i d-tenniḍ. Kečč ṣafi tumineḍ ara. Tanemmirt. Tanemmirt. Ma yella d win ak-yebɣan, win i d-yewwin lekdeb, ad t-id-yini yiles-is, yerna ad iqleb ad t-isɛeddi, winna ad ak-d-issers ula d Ṛebbi s tgallit, ad izenz aqerru n yemma-s, aqerru n baba-s, aqerru n warraw-is, aqerru n tmeṭṭut-is. I wacu? Acu n tmara t-yerran ad izenz aqerru n yemma-s? I wakken ad isɛeddi lekdeb. Atan wawal ɣur-k. D tidet ayen akka d-tenniḍ. Même tikwal ttmeǧǧiden, ttrun, voilà, ttrun. Sima, sima, sima yessimɣur deg wayenni, sima, sima ad tfehmeḍ belli yebɣa ad isɛeddi lekdeb-nni-ines, xas ulamma s idammen, ad d-iru idammen. Acu limer d tidet, ur yeḥwaǧ ara ad imeǧǧed, ur yeḥwaǧ ara ad iru, ur yeḥwaǧ ara ad yeggal, ur yeḥwaǧ ara, ur yeḥwaǧ ara, ur yeḥwaǧ ara. Acu, bu lekdeb, yeḥwaǧ ad d-yessers, ad izenz aqerru n yemma-s, aqerru n warraw-is, aqerru n tmeṭṭut-is, i wakken ad iɛeddi lekdeb. Iqfel useksut. Tidet, yeqqak-d ireqqeɛ yakk lecɣal, i d-yessexdem akk isefra-nni yakk n zik n teqbaylit, i d-yessexdem taglizit, i d-yessexdem, i wakken-nni, awal aẓidan, a sidi, imeṭṭi, a sidi, akka ad refden akk ifassen-nsen, ad ttsuɣun, wa ccɣel, f annect-agi ḥemmleɣ, nekkini ḥemmleɣ ad d-tekkeɣ isteqsiyen, déjà nekkini steqsayeɣ iman-iw tikwal weḥd-i, mais ma yesɛuɣ akkagi, ussan-agi tura steqsayeɣ yiwen. Inselmen, aṭas i yellan dagi d iqbayliyen, mais aṭas i yellan. As-qqareɣ ini-yi-d, ma tella ṛṛeḥma, واقطعوا والسارق والسارقة. As-qqareɣ, ma tella ṛṛeḥma deg wannect-agi, neɣ والزانية والزاني, ak-yeqqar السارق والسارقة, ak-yeqqar ma yella mačči d annect-nni ur ḥebbes ara tukerḍa, ak-yeqqar الزاني والزاني, yeɛni ma yella mačči d annect-nni, ak-yeqqar ur ḥebbes ara, ak-yeqqar ur ḥebbes ara. Dɣa iɛeggeḍ-d yiwen fell-i mbeɛd, ak-yeqqar, d acu-k tura keččini, d acu n niveau tesɛiḍ akken ad tekkritikiḍ awal n Ṛebbi? Akka i d-qqaren yal ass ula d nekkini. Acu kan, acu kan. Sɛiɣ ara niveau. Aniɣ ay Yugurten. Sɛiɣ ara niveau. Lliɣ as-d-qqareɣ i Waksayl, ma yella tebɣiḍ ad d-taliḍ ad tmeslayeḍ, yella ttawil nniḍen, tzemreḍ ad yi-d-tessiwleḍ di Messenger, ad ak-d-nsel. Wagi win ur nezmir ara ad d-issiwel di TikTok, axaṭer ur yesɛi ara s waṭas les abonnés. Nekkini tzemreḍ ad yi-d-tessiwleḍ di Messenger, ad ak-d-nsel, ulac ugur. Yesɛa lḥaǧa yebɣa ad tt-id-yesɛeddi, atan. Ewa, atan nniɣ-awen-d, win ur nezmir ara ad d-yessiwel di TikTok, axaṭer ur yesɛi ara le nombre i ilaqen, qu'il faut pour appeler, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ di Messenger. S agawan atmaten-nsen. Lyas, uqbel ad s-nefk awal i Kabiliano, ẓriɣ a Lyas ma yella kra tebɣiḍ ad d-ternuḍ. Efk-as kan awal, après la ak-d-ini. Igerrez. Kabiliano, ansuf yes-k, azul keččini. Azul, azul. Ansuf yes-k, azul. Azul, Mass Agawa, azul. Azul a Kabiliano. Yugurten, azul, azul Iqbayliyen s umata. Ansuf yes-k a Kabiliano, azul. Ulac-iten, ulac-iten. Zik meqqar ttalin sɛan ciṭaḥ lkuraǧ, reggmen-aɣ-id, ih. Zik tteggen afud i yiman-nsen, ad d-yali, ad k-id-irgem, ad d-yali s lkunt-is, s lkunt wayeḍ, s lkunt, s faux profil. Ass-a n wussan ad twaliɣ ulac-iten akk. Ayen akka? Ur zmiren ad meslayen ɣef lǧennet. Ẓẓay wawal ɣef lǧennet. Ziɣ d lǧennet-agi akk i d ugur. Yerna Kabylia Nomade ttalin akken i rnun-aɣ-id les idées, ttaken-aɣ-d afud bac ad naf en profondeur encore plus. Ticki akka ulac-iten ad tɛeqqeḍ acu ad d-iniɣ. Nxaq, nxaq. Ma tebɣiḍ, nxaq, nxaq ciṭuḥ. Ilaq ad d-alin ad d-fken afud, ad aɣ-d-regmen. Wicqa, maɛlic, icqa-yaɣ. Regmet-d a sidi, nunef-awen, nsemmeḥ-awen, nsuref-awen. Acu kan, alit-d, ad d-hedṛem, ad d-tinim tadyanit-agi-nwen ar melmi, a lweqt. Akka tregglem kan deffir Saɛid Buyezri, Saɛid Buyezri atan ad d-ixdem sridat, yesqerdic-iten ugawa. I kenwi, acu i txeddmem? Ulac. Acu i d-muddem? Ulac. Arwaḥ tura, teḍferḍ-iyi-d ar daki. Atan dadda-m agawa, ini-as, ini-as, ini-as. Azul a yelli, azul. Llu, llu. Lulu, voilà. Akka, ad ken-ǧǧeɣ di talwit d lehna. Je suis en dérangement, kan ulac fell-as, ulac fell-as. Tanemmirt a Kabyliano. Tanemmirt i kečč i d-yessawlen. Wi yebɣan ad d-yernu kra? Ya, ya, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, sɛiɣ yiwen l'article di Facebook, ad k-t-in-partagiɣ. Yeqqim-iyi tɛebbuḍt-iw waḥed useggas-agi, yečča-d aɛebbuḍ-iw, ilaq, axaṭer mi ara, mačči dagi ad k-d-iniɣ, parce que la personne ad t-id-nadder, ur bɣiɣ ad t-id-nadder dagi. Donc, c'est toute une histoire. D l'histoire, surtout anda lliɣ, ǧǧiɣ lliɣ nekk ttɛiciɣ. Ça fait depuis à peu près 1200, illa tabaɛna jusqu'à aujourd'hui. Xaṭer mačči ḥaca win yellan, chaque la région yella yiwen am winna. Donc, ad k-t-in-partageɣ, ɣer ma bɣiḍ ad k-d-ssawleɣ, ma ifak live, xaṭer ma nekk aql-i d axeddam. Tfehmeḍ? Ad ten-nesqerdec, txeẓẓreḍ amek ad txedmeḍ asujet fell-as. Ceggeɛ-t-id ad waliɣ d acu-t. Ad k-n-ceggɛeɣ, axaṭer chaque ǧiha yella ɣur-wen, yella ɣur-neɣ, yella, yal tama. Di la Kabylie. Ih, yerna ad k-d-ḥkuɣ l'histoire umbeɛd, ma ifak live, xdem-iyi-d ansi, yerna axaṭer nekk aql-i d axeddam, zemreɣ yeɛni ad d-fkeɣ akka afud i iman-iw 5, 10 minutes ad k-d-hedreɣ. Ok, mi kfiɣ srid-agi ad ak-n-ssiwleɣ, ma yella testufuḍ. D axeddam i stufaɣ. Igerrez, igerrez. Yejjin-iyi mliḥ, vraiment, vraiment, vraiment. Ad t-id-nesqerdec, ma yella d ayen ad nesqerdec gar yimdanen, ad as-d-nḥiwet. Ad as-d-naf, ad as-d-naf. Ad ǧǧeɣ amkan, akka aql-i d axeddam, ad wen-d-selleɣ, mais ma... Tanemmirt a Lyas, i keččini, tanemmirt. Tanemmirt i kečč, tanemmirt a gma. Ur ẓriɣ ara, Maziɣ, ma yella kra tebɣiḍ ad d-ternuḍ neɣ ad ɣelqeɣ lgast. Yugurten, as-qqareɣ Maziɣ, Yugurten. Nekkini wehmeɣ, ttmuqquleɣ anga yella Maziɣ. D kečč umi d-nniɣ Maziɣ, suref-iyi. Qal ad d-iniɣ, nek, dagi qwan, dagi kan lliɣ akka qwan, ccɣel, qwan, dagi ttamnen akk s tneslemt, aṭas i yellan, ccɣel. Tura, atnan-ak qqaren ur ttɛeṭṭilen ara ad ssawḍen 2 imelyaren. Acu, 2 imelyaren-agi, ma yella ɣran ssira nnabawiya? Xerṣum. Problème, ccɣel, gren yis-neɣ nekni, xaṭer nekni tura d Leqbayel, ccɣel, ad k-d-ḥkuɣ tura yiwet n temsalt, ruḥ ɣer lmagaza, sliɣ i teqbaylit, sliɣ i tlawin heddrent s teqbaylit. Muqleɣ akka i tlata tlawin, snat deg-sent d ayen ad t-yersent, ḥejbent akk iman-nsent. Tinna nniḍen tḥejb akka i aqerru-s, mi akka i tersa leḥwayeǧ simple, mais snat nniḍen d lḥiǧab aberkan. Tettamneḍ ara. Aberkan, yerna heddrent s teqbaylit, ṣafi tura tigad-nni. Ad t-id-iseqsi lbeɛḍ, puyankut, d tizzayriyin neɣ d tiqbayliyin, après amek ara xemmen? Ad ixemmem bnadem-nni, kagi nexdem, ccɣel, voilà, surtout mi nna-t-id nekkni d tiqbayliyin, ccɣel, ki, ṣafi, amzun akkenni, Akken nexdem nekkni d Leqbayel, d tagi d llebsa-nneɣ, d tagi d, waḍar amek. D'ailleurs, Nekk d arraw n setti iɣaḍen, ur xeddmen ara amgarad gar tsaɛudit d teqbaylit. Imi yemma-s, tin akken i t-id-yurwen, ur tesɛi ara, amek i s-qqaren s trumit, l'amour propre, ur tefki ara azal i yiman-is, yuɣal ur teqqim ara d taqbaylit, tuɣal d tasaɛudit. Mmi-s-nni ara d-yekkren neɣ yelli-s-nni ara d-yekkren, ur teẓri ara d acu-tt yemma-s, ur txeddem ara amgarad. Axaṭer nekkni zik-nni mi d-nekker, nufa-d tiyemmatin-nneɣ s tqendurt n Leqbayel, m leḥwaci, s umendil bu tesfifin neɣ bu tcirurin, s lfeṭṭa, s webzim, s waggus, s usaru. Nekkni neẓra d acu i d taqbaylit. Ma yella d tigad-agi n tura icudden leḥnak-nsent, yerna ad tlusut nniqab, ur ẓriɣ ara arraw-nsent amek ara xedmen amgarad gar teqbaylit akked tsaɛudit, imi yemma-s tekka-d akkin i tsaɛudit. Ah, c'est vrai, tesmektaḍ-iyi-d nekkini, par exemple, tameṭṭut-iw tella d tineslemt, cfiɣ, nekkini cfiɣ, yettḥawat-iyi kra ɣer lmeṣḥaf, ssneɣ ad sweɣ tabyirt, akkenni di leḥram, akka, akka, après, avec le temps, zemreɣ ad d-iniɣ ttekkaɣ ccɣel, tikkelt nniɣ-as ma tessneḍ, isem-is tura tin Wafa Sultan, tuɣal truḥ tenzeh-as di YouTube. Après texdem akk akkagi kra n les recherches, teɣra, tɛawed-as akk i kra n layatin, kulli tufa-d meḥsub lmar'a naqisatu ɛaql, kulli ccɣel-nni tuɣal tettaxer akk ccɣel. D'ailleurs tura, par exemple, ad as-iniɣ atan yiwen umeddakel-iw, yerna ɣur-s bébé, ad nekcem ɣur-s, acu ad d-tini? Ktini ma yella d tameṭṭut-is d taḥiǧabit, ur ttedduɣ ara. Twalaḍ? Eh, ccɣel. D'ailleurs, sani, nruḥ ɣer tmeɣra, tameɣra tezweǧ yiwet tmeṭṭut akkenni. D'ailleurs, tezweǧ akked yiwen, c'est un Américain. Tettwaɛreḍ ar dinna, après, tella une table akkenni, deux tables akkenni, ccɣel, akka d-tiniḍ, rsant akk, tameɣra, normalement, tiqbayliyin, normalement. Eh ben, rsant akk, qqiment akk dinna, rsant akk akkagi leḥwal, rsant akk akkagi lḥiǧab. Eh ben, nettat teḥwaǧ akersi, truḥ ar dinna. Après, twala akersi, meḥsub, wacu yeqqim dinna, mi t-testeqsa, ur s-tehdir ara s teqbaylit. Tenna-yas, ma yella win yellan, yeṭṭfen akersi-agi ulac, après, mi s-d-tesli tehder s teqbaylit, tuɣal tenna-yas-d yiwet. Tenna-yas, truḥeḍ-d ar dagi s akersi, tenna-yas, ur ɣ-d-tehdireḍ ara s teqbaylit, nekkni d tiqbayliyin. Eh, tenna-yas, kunemti mačči d tiqbayliyin, tenna-yas, tersamt leḥwal isaɛudiyen. Tisaɛudiyin, tenna-yas, mačči akka i d llebsa-nneɣ, wala ṭirmay. Après, zeɛfet. Eh, zeɛfet, ccɣel. Eh oui. Daɣen i k-d-rnuɣ tamsalt-nni, ussan-agi, suref-iyi, yiwen n srid akkenni, yiwen c'est un Kabyle, yesɛa 28 ans, yettɛici di Californie, ad d-ihedder, ur t-iḥerres yiwen, ad d-ihedder, ihedder, après, s-iqqar nekk d ineslem. Winna yessextiren gar tineslemt akked teqbaylit, tineslemt ad ddmeɣ. Yuɣal ini-as bu live-nni. Ini-as, wi k-iḥersen, ini-as ur k-d-fkiɣ ara asteqsi-agi, ini-as déjà tineslemt, la religion, taqbaylit, l'identité. Ini-as ur yi-d-uqal lmeɛna-s, nekkini luleɣ-d d ineslem. Ini-as win ur d-luleḍ ara d ineslem, ini-as tluleḍ-d d llufan, armi meqqreḍ tuɣal, ini-as non, ini-as luleɣ-d d ineslem, ini-as axaṭer ufiɣ-d imawlan-iw d ineslmen. Ini-as yernu, taqbaylit-agi, luleɣ-d d aqbayli, ukan sɛiɣ le choix, ur ttiliɣ ara d aqbayli, ad twehmeḍ. Ad s-yeqqar ukan sɛiɣ le choix, ur amzun akken ukan i s-yefka, amzun akken uqbel ad d-yili d aɛrab neɣ ur ẓriɣ amek amek. Eh, wagi ad tafeḍ mmi-s n Bumedyen. Ihedder taqbaylit normal, ihedder. Eh, d mmi-s n Bumedyen, ula d Bumedyen yessen taqbaylit imi d aqbayli, ulac ugur, acu la haine de soi. Bnadem ikerhen iman-is, ikerhen yemma-s, ikerhen baba-s. Ɣef win afeg ad ttmeslayeḍ. Yessexleḍ gar la religion akked l'identité, u akkenni, ccɣel, ixtar ilul d ineslem normal, mais ur yebɣi ara imi d-ilul d aqbayli, amek ad d-tenniḍ, yezmer lḥal. Akka, yezmer lḥal, yezmer lḥal. D mmi-s n Bumedyen. Ah, lakin. Les gènes Bumedyen i yesɛa, d netta i t-yessulin. Ad s-nini i Kabilos, le berbère, azul, ansuf yes-k. Ssiɣ amikru-nni-inek. Azul fell-awen. Azul keččini, ansuf yes-k. Amek i tellam? Ça va, bien? Ngerrez, aql-aɣ nettqeṣṣir, nestufa. I kečč testufaḍ? Mass Agawa, tettawiḍ des sujets lɛali, ɛejben-aneɣ. Ayen din, ayen din. Tanemmirt. Xuya, nesteɛṛef bik, yeɛni, ccɣel ay d-ini tura. Mačči i d-qqar ara, mačči d nnbi, amek i d-yenna yiwen akken yuli-d, yiwen ihedder akked-k tura, yerra-k d nnbi. Ah, la, d aqeṣṣer kan, win nettqeṣṣir, tagi akk n nnbi, tagi akk n nnbi, nekkni neẓra d akellex. D akellex kan. Ah, amek akka d-tenniḍ akka, ccɣel, ur tezmireḍ ad terreḍ yiwen d nnbi fell-ak, vrai dire. Akken tebɣiḍ amen, a gma, genre. I d-tekka kan la question, balak ur s-ttpuzin ara aṭas lɣaci. Zeɛma tura nekkini, neɣ keččini, neɣ Leqbayel akken ma llan, neɣ inselmen-agi f acu i nhedder. Tineslemt. Tineslemt, tagi nhedder. Arju, tineslemt-agi f acu nhedder, tineslemt i d-ikrayen récemment. Axaṭer, arju, axaṭer ttḥarar i d-répondiḍ, axaṭer tura nekkini ad d-ddmeɣ yemma neɣ baba, neɣ balak meẓẓiyit, soi-disant, neɣ jeddi. Jeddi yettẓalla, safi kun yettẓalla, tura yettẓalla, kini qul huwa, acu kulli, kulli, yumen ccɣel, yumen s ddin-agi. Mbeɛd tura, la question va se poser. Est-ce que ayen akken s wacu yumen jeddi akked waki, akked wayen akken nettwali tura, est-ce que c'est la même chose neɣ c'est différent? Xaṭer, ilaq ad tfehmeḍ très, très bien. Ccɣel, akken i tt-id-wwin, xaṭer jeddi yeẓẓul, mbeɛd yefka-as-id i baba, amek i kulli, mbeɛd nekkni nekker-d, nettwali, nettfaq, nwala ddiyana-agi, ma kan ur numin ara s yes, c'est la vérité. Mais ma twaliḍ amek i tettẓalla akk yemma-k, tamɣart-nni n yemma-k, tamɣart-nni n jidda-k, neɣ jeddi-k, neɣ baba-k et tout, ccɣel, tettwaliḍ belli ils sont sérieux, imawlan-nneɣ, genre, ur sɛin ara nnifaq, ur sɛin ara akk l'hypocrisie, ur sɛin ara akk muḥuc-agi, ur sɛin akk di lmux-nsen ccɣel-agi. Est-ce que, zeɛma, kun netbeɛ abrid-nsen, est-ce que yelha neɣ diri-t? Tura ma yella ɣef yimdanen ara nmeslay, yal yiwen d acu ixeddem, yal yiwen d acu yessexdam. Fehmeḍ? Ça veut dire, ahat jeddi-k ur yezmir ara ad yili d amedya neɣ ad yili c'est une bonne référence. Acu nezmer ad nmeslay fell-as, ad d-nini à peu près jeddi-k d acu ixeddem, ayen i s nniya-s, mačči d leqraya i yeɣra, ɣleq amikru-inek ad d-yettuɣal ṣṣut. Anwa ixeddmen lberwi deg-wen? Ad kupiɣ, ad kupiɣ lmikru, ouais. Ouais. Alors, nniɣ-ak, ma yella ad nuɣal ɣer tin akkenni, les convictions. Est-ce que jeddi-k yella d ineslem avec conviction, s ttbutat, qqaren-as s taɛrabt l-iqnaɛ, neɣ s nniya, s nniya-s kan akkagi, l'ignorance? Axaṭer ur yeẓri ara, yufa-d baba-s akkenni, yufa-d jeddi-s akkenni ula d netta, ula d jeddi-s-nni i d-yufa akken daɣen kif kif, ahat ur yeɣri ara, ur yessin ara d acu d tineslemt, acu nwan d ayen akken xeddmen i d tineslemt. Semmeḥ-iyi a gma, a gma, ay Agawa, leɛnayt-ik, semmeḥ-iyi. Ulac fell-as. Ccɣel, lejdud-nneɣ zik, peut-être ils sont, ur ssinen ara, balak, tfehmeḍ-iyi? Ccɣel, ur ssinen ara, ur ẓran ara, ur ɣrin ara. Ur ten-id-yewwiḍ ara, ur ten-id-yewwiḍ ara akk ccɣel-agi, ur ten-id-yewwiḍ ara conscience, ur ten-id-yewwiḍ ara, ils sont inconscients, ils sont, voilà, ẓran acu xeddmen, balak umnen kan akka, neɣ, c'est ça. Tura ma yella, sel-iyi-d, tura ma yella ad nuɣal s amezruy. S amezruy, i wakken ad nemsefham. C'est des ignorants, non, c'est pas des ignorants, parce que c'est un, nekkni, s Leqbayel, nettawi isefra seg-sen et tout, c'est pas des ignorants, quand même. Ẓriɣ ma yella tesliḍ i d acu i k-d-nniɣ. Nniɣ-ak ma yella ad nuɣal s amezruy. D acu yettwabedren deg umezruy? amek i d aɣ-d-wwḍen, i wakken ad nefhem amek yuɣal uqbayli d ineslem à travers les siècles. Ilaq ad nuɣal ɣer tazwara-nni n wasmi akkenni i d-ttruḥun, ttawin tilawin d warrac, neqqen irgazen. Ilaq ad nemmeslay ɣef wasmi akkenni i d-ttruḥun, ttḥettimen ɣef yimdanen ad zzenzen arraw-nsen i wakken ad xellṣen lǧizya. D acu ara d, d lɣella n wayagi? D acu ad, c'est quoi qu'on va résumer seg wayagi? Ad tfehmeḍ kan belli imenza-nneɣ ḥurben-ten azal n 80 iseggasen, azal n lqern i ten-ḥurben. Ttruḥun-d, ama ad d-tiniḍ yal 5 snin, yal 5 iseggasen, 6 iseggasen, ad d-awḍen expédition. Zgan ttḥarben, ḥurben-ten, ttarran-ten, ttuɣalen ansi d-kkan, armi d ayen ur ssawḍen ara. Ma tettḥarabeḍ yiwen lqern, azal n lqern, yerna yal tikkelt mi ara d-yuɣal, yettuɣal s lǧehd iɣelben winna s wacu d-iruḥ tikkelt-nni tamenzut. Imenza-nneɣ imezwura mmugren-ten s wayen zemren, xedmen ayen zemren, azal n lqern i ten-ḥurben, i ten-ttarran, ttruḥun ttarran-ten. Armi d ayen ur ssawḍen ara, yettwaḥettem fell-asen ad uɣalen d inselmen, bɣan neɣ ur bɣin ara, i wakken d ayen ur ttxelliṣen ara lǧizya, d ayen ur znuzun ara arraw-nsen, yerna ur sen-yettwakkas ara uqerru. Ahat d annect-agi i ten-yessawḍen, wigad-nni i d-yernan deffir-sen, knan, axaṭer ilaq ad knun, axaṭer ur ssawḍen ara, ur d asen-zmiren ara. Yuɣal knan, seg knan akkenni, knan s tmara, mačči d beqqu i bɣun ad knan. Knan i wakken, am akken i s-yenna Lwennas deg yiwet l'interview akkenni, il vaut mieux vivre longtemps malgré la lâcheté que de finir trois pieds sous terre. Ouais, c'est ça. Ttixir meqqar ad tidireḍ, xas d amagad ad tidireḍ, wala ad temmteḍ. Yuɣal wigad k-qqareɣ, wigad-nni i d-yernan deffir-sen, d ayagi i sxedmen, imi ur d asen-zmiren ara, ḥurben-ten, ur ssawḍen ara, yuɣal sxedmen l'hypocrisie. Uɣalen d inselmen deg yiles kan. Wigad kif ad d-hedder d acu di lweqt-nni n nnbi, mbeɛd akka cwiya, ccɣel, après cwiya, mi d-hedder zeɛma ɣef jeddi, neɣ ɣef jeddak, neɣ, genre, tfehmeḍ-iyi? Ilaq ad nemsefham, ilaq ad sina, ad k-qqareɣ, ma yella nekcem s amezruy, ilaq ad nruḥ amek i d-tebda. Mbeɛd acu d-yessawḍen. A gma, mačči zeɛma d ṣṣen i d-ruḥeɣ ad k-sḍelmeɣ, neɣ ad k-jujin. Non, nettmeslay kan ad nemsefham, nettmeslay kan ad nemsefham. C'est juste, ak-qqareɣ, nekkni nekker-d, s wacu d-kkreɣ nekkini, ur tella ddin n Ṛebbi lislamiya, ur yella, ulac, Ccix Lǧameɛ ulac. Snig uqerru, mačči Ccix Lǧameɛ, ur rien du tout, kkreɣ-d, imawen-iw sekren-iyi-d, mbeɛd ffɣeɣ-ten-id ttẓallan, ffɣeɣ-ten-id, mbeɛd taẓallit-nni ttẓallan, mačči am tagi. Ttẓallan, ccɣel di lmux-nsen, ilaq ad ssawḍen, ad ssiwlen awal n Ṛebbi, akken qqaren akken, ad xedmen, ad ẓallen, ur fettun, ur heddren, rien du tout, genre, yeṣfa wul-nsen, s nniya d ṣṣfa d nniya, akken qqaren. Akka Bilos, akka Bilos, ilaq ad nemsefham, a gma ɛzizen, ilaq ad nemsefham i wakken ad s-nefru. Mačči axaṭer akken, non, c'est de l'ignorance à l'état pur. Jeddi-k, jeddi-s n jeddi-s n jeddi-k n jeddi-k, uɣal akkenni arma d lqern wis 8, uɣal akken arma d lqern wis 8, c'est l'ignorance totale. D'accord a gma, d'accord a gma, d'accord. Atnan ass-agi, wali kan ass-agi, wali ass-agi, sli-d, atnan ass-agi, c'est des bac plus 5. Ay d-nini lḥaǧa, ay d-nini lḥaǧa, ay d-nini lḥaǧa, ur bɣiɣ ara k-bɣiɣ ara, nekkini uliɣ-d ass-agi live-agi, ur bɣiɣ ara wa d-iṭiḥ, npoza-d kan une question simple, xaṭer Leqbayel akk ɛacen-tt-id. Mais ilaq ad tesleḍ, ad tfehmeḍ, Kabilos, ma yella ad nettmeslay di sin yid-neɣ, ma yella di sin yid-neɣ ara nettmeslay, wali tura. Ma k-id-répondiḍ, a gma, ma k-id-répondiḍ, c'est bon, fehmeɣ, c'est bon. Day. Xaṭer l'ignorance tella si zik. Neɣ akka? D abaqiq, a Kabilos, a Kabilos. Voilà. A Kabilos. Fehmeɣ belli, ouais. Est-ce que tzemreḍ ad tesleḍ i umdan ar d-yekfu awal, ad ak-d-yerr awal, ad temmeslayeḍ daɣen d nnuba-k? Tzemreḍ? Ruḥ, oui. Tanemmirt. Ur yi-d-gezzem ara awal, ǧǧi ar d-kfuɣ awal, ad k-id-yuɣal awal, ur yi-d-gezzem ara. D'accord a gma. Nniɣ-ak belli si lqern wis 8, axaṭer lqern wis 7, dinna ḥurben-ten azal n lqern. Yuɣal ur ssawḍen ara, sɣelben fell-asen Waɛraben. Syin akkin knan. Seg wass-n, si lqern wis 8 ar ass-agi, qqimen knan. Acu jeddi-k akked jeddi-s n jeddi-s n jeddi-k, neɣ jeddi-s n jeddi-s n jeddi, neɣ jeddi, ur ɣrin ara, ur ẓrin ara. L'ignorance totale. Acu, atan ass-agi, c'est des bac plus 8. Avec tous les moyens qui existent. Atan mazal-iten qqimen akkenni, l'ignorance totale. Ur yeɣri, ur yeẓri, malgré les moyens i yellan ass-agi. Tura acu ara d-iniɣ di jeddi neɣ di jeddi-s n jeddi? Ur t-id-iṣaḥ kra. Jeddi-s n jeddi-s n jeddi yelha kan d laẓ-is, d ayen i yellan deg udrar-nni i nesɛa. Ur sɛan ara ayen nniḍen, ur d-nufi ara des universités, neɣ des lycées, neɣ des centres de formation. Lejdud-nneɣ ur ssinen ara ayagi. Lejdud-nneɣ ssnen iḥbuben, ssnen zzit uzemmur, ssnen irden, ssnen timẓin, ssnen jilban, ibawen, d ayagi ay ssnen. Ma yella d leqraya n ddin, ur ɣrin ara ddin. Yerna ass-agi atan yeḍḥa-d, atan c'est des bac plus 8, 12 iseggasen di tseddawit. Ad s-tiniḍ, ad s-d-tegreḍ asteqsi, ma yella teɣriḍ la biographie n Muḥemmed, ad ak-d-yini ulac, ur ɣriɣ ara. Ma teɣriḍ Leqran tfehmeḍ, acu ad yettdafaɛ ɣef tineslemt. Bon, c'est bon. Gma, wallah, nekkini, je suis d'accord avec toi, c'est juste une question i d-poser. I d-hedder ɣef les ancêtres-nneɣ, nekkini amek i tettxemmimeḍ, ttxemmimeɣ. Je suis tout à fait d'accord avec toi. Mbeɛd, steqsaɣ-d kan amek, zeɛma, lejdud-nneɣ, zeɛma, tqelɛeḍ belli ad sen-tekkseḍ tineslemt, tfehmeḍ-iyi? C'est une question à poser, normal. Atan jeddi, ad s-iniɣ akken, akken, ça va pas, yemma, ça va pas. Mais, allô. Akka, Kabylos. Nekkini fehmeɣ-k-id, nekkini fehmeɣ-k-id très, très bien, je suis à ton côté à 100 %. A Kabylos. Ouais. Lejdud-nneɣ, jida neɣ jida-k, ttẓallat s wacu? Ttẓallat s tebbet yada lababi, mačči akka? Wa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, c'est ça. Yerna akka i t-id-qqarent. Mačči tebbet yada Abu Lahabi, tebbet yada lababi. Ils sont ignorants, voilà. Sel, sel, ad ak-d-ḥkuɣ tamacahut. Ana ma gma. Nniɣ-as i yemma, nniɣ-as i yemma, ma yella tessneḍ, ma yella tfehmeḍ d acu i d-qqareḍ di tebbet yada lababi. Tenna-k ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as ma yella tebɣiḍ ad teẓreḍ. Tenna-k ini-yi-d, bɣiɣ ad ẓreɣ. Nniɣ-as uqbel ad am-d-iniɣ, uqbel ad am-d-ḥkuɣ tamacahut-agi, ma yella tzemreḍ ad tregmeḍ amdan yemmuten. Yerna ahat amdan-nni ixdem-am ayen n diri. Ma yella tzemreḍ ad tregmeḍ seg yemmut, seg yewweḍ amkan-is, ma yella yezmer ad m-yefk wul-im ad tregmeḍ. Netta yemmut ad tregmeḍ. D acu i d-tenna? Tenna-yi-d, ma yella ttalaseɣ-as ula d idrimen, tenna-yi-d ssmaḥ. Ouais. Nniɣ-as d ṣṣwab, nniɣ-as wagi d ṣṣwab, win yemmuten, d acu ara d-tiniḍ fell-as, aha, ssaweḍ kan leɛfu-nni qqaren, neɣ ad d-yettwabder kan di talwit, d ayagi kan i tzemreḍ ad d-tiniḍ. Nemsefham nekk akked-s belli win yemmuten ur treggmeḍ ara, akken yebɣu yili. Nemsefham. Nniɣ-as tura, tebbet-id lababi-agi, nniɣ-as teẓriḍ anwa i d Abu Lahabi? Teẓriḍ anta i d tameṭṭut-is Ḥemmalat Lḥaṭabi? Tenna-k ur ẓriɣ ara. Dɣa ḥkiɣ-as tamacahut. Nniɣ-as belli Abu Lahabi-agi d ɛemmi-s n Muḥemmed, yerna d aḍeggal-is. Putain. Ma yella d Ḥemmalat Lḥaṭabi, d Umm Ǧamil, d tameṭṭut-is. Nniɣ-as nitni mmuten 14 leqrun d nnefṣ ayagi, seg mmuten ttwanṭlen, ula d iɣes-nsen ahat yuɣal d aɣebbar, yuɣal d akal. Nniɣ-as kemmini, xemsa iberdan deg wass, ad tettẓallaḍ s tebbet yada lababi, ur yerna ur teẓriḍ ara acu d-teqqareḍ, d acu i txeddmeḍ, xemsa iberdan deg wass, ad d-tessekfaleḍ iɣsan n wigad yemmuten. N wigad yerna d imdanen, ur tesɛiḍ bu wayen n diri d am-xedmen, ur kem-ssinen, ur ten-tessineḍ, imi nitni mmuten di lqern wis 7, kemm aql-ikem-id di lqern wis 21. Nniɣ-as, d lḥeqq wayagi, ad tregmeḍ wigad yemmuten, ad tettẓallaḍ s leqbatin n wigad yemmuten. D acu i d-tenna? Seg i tefhem tamacahut, tenna-yi-d, oh, d aɣ cubkeɣ Rebbi, ma ziɣ ad ẓalleɣ s tagi. Acimi? Axaṭer tfehm-itt. Alors tura, tagi d tiririt-nni i keččini i d-tenniḍ, amek ara d-kkseɣ jeddi si tineslemt? Atan wamek. Ḥkiɣ-as tamacahut, teggul, tenna-k ma zziɣ ad uɣaleɣ ad ẓalleɣ s tagi. Wallah, ala, tamacahut-agi tṣeḥḥa, ya axi. Tṣeḥḥa, tbedd d Abu Lababi, ma tt-id-ɣreḍ s teqbaylit, d acu ara d-ɣreḍ? Ad quccen ifassen n Abu Lahabi, ad iqucc wayla-s d wayen yekseb, tameṭṭut-is yettbibbin isɣaren. D'accord, d'accord a gma. Ccɣel, lḥadit-agi ṣṣeḥḥa, amek ad d-qqareɣ, gus zeɛma yemma neɣ i jidda akkagi, ad s-qenneɛ yes, ttɣurruɣ iman-iw neɣ acu? Allô. Aywa. Ma ad d-hedreɣ. Wi ay Yugurten, wi, ad awen-d-nsel, ad awen-d-nsel. Sama yemma. Kabilos, tura tesliḍ tiririt seg mi ugawa, tura nekkini zemma ur cɛif ad k-d-rreɣ tiririt. Tura, lejdud-nneɣ, meɛna ur gezzem ara awal ma ulac uɣilif. Bien sûr. Tefkiḍ-d asteqsi, terǧuḍ tiririt, ma ak-d-ittarra yiwen, rǧu ad d-ikfu, tɛawdeḍ-as, axaṭer mi ad d-tegzem. Avec le respect, bien sûr, avec le respect, parce que nemyussan ara mliḥ, yani. Akabilos, Akabilos, wali, sli-d. Balak ur tuɣeḍ ara tannumi tettaliḍ d les guests, acu, sya d asawen ma yella ad tettaliḍ d les guests, tesɛiḍ l'option dinna, ad tessexsayeḍ amikru-inek, yerna imi mačči deg yiwen umkan i nella akka en face à face, i wakken ad nemyerǧu ma ad nettmeslay, ilaq mi ara d-tiniḍ, tegreḍ-d asteqsi-inek, win akken ara ak-d-yerren tiririt, ur as-gezzem ara awal, sexsi amikru-inek, axaṭer ma yella mačči ur nelli ara deg yiwen umkan, i wakken ay d-tettwaliḍ akken ttwaliɣ, ẓriɣ melmi ad d-temmeslayeḍ, ay d-tettwaliḍ melmi ad d-mmeslayeɣ, i wakken ad nettemyerǧu. Dagi imi d le virtuel, ur k-walaɣ ur yi-d-twalaḍ ara, ilaq kan ad nettemyerǧu. Mi d-temmeslayeḍ ad d-tekfuḍ awal, seg ara gezmeɣ nekkini, daɣen ad temmeslayeḍ keččini, i wakken ula d wigad i ɣ-d-isellen ur ttxiqin ara. Tanemmirt. Tanemmirt, Kabilos, tefkiḍ-d asteqsi igerrez. Normalement, testeqneɛḍ s tiririt-agi i k-d-ifka ugawa. Tura nekkini i k-d-fkiɣ tiririt amek i ttwaliɣ lecɣal. Tura lejdud-nneɣ, xaṭer mxalafent talliwin, acu n lejdud fi ad nehḍer. Llan wid yumnen s tugdin, llan wigad yumnen s nniya. Tefkiḍ-d asteqsi-nni seg ccɣel, lislam-nni swayes umnen s nniya, lislam-nni swayes ccɣel ttẓallan nitni, ɣas akken ur ssinen ara taɛrabt, ɣas ur ssinen ara, imgarad akked wagi n tura, imgarad axaṭer ur ssinen ara taɛrabt, ur ssinen ara, daɛni nezmer ad d-nini les ignorants, mais mačči di kullec, axaṭer ur tezmireḍ ad d-tiniḍ di kullec, les ignorants, ayen icudden ar tdeyyanit, axaṭer lejdud-nneɣ quand même, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ les ignorants di kullec, lhan d wakal, lhan di lgerrat, lhan d twaculin-nsen, ṣafi ur tezmireḍ ara. Ṣafi, ayen yeɛnan annect-agi, cbiḍ Rebbi yemgarad, yemgarad, ccɣel nitni umnen s nniya, umnen s nniya, ur ẓrin ara belli la tṣurtin, ur ẓrin ara layat, ur ẓrin ara belli ttɛawaden kan akka ayen slan, ttẓallan kan akka ccɣel, amek i d-yeḥka ugawa ɣef yemma-s. Ma nuɣal-d ar tallit-agi n wada nettɛici, ad k-d-fkeɣ amedya, par exemple, llan c'est des physiciens, c'est des mathématiciens, kullec, mais ad ten-tafeḍ c'est des ignorants ar lǧiha-agi n ddin. Ayɣer? Ad ten-tafeḍ ḥercen akk anga nniḍen, les domaines-nsen, mais mi ad d-uɣal ar tagi n ddin, ad ten-tafeḍ ad ttruḥun s albaɛḍ, ugarent ccɣel niveau, mais ttamnen s wayen akken ad d-iqqar winna. Ad tafeḍ ttruḥun ar limam, ad tafeḍ yesɛa quatrième neɣ cinquième année, mais ttamnen, même la vie-nsen, ad sen-tt-isselḥay, acu ara xedmeɣ a ccix, amek ara jewjeɣ, amek ara kecmeɣ ɣer les toilettes, amek ara kecmeɣ toilette, amek. Tagi d tiririt-inu. Awal i Warda. Tanemmirt a Yugurten. Kabilos, ma yella kra tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Bon, a gma, acu ad d-nini, répondit bien uqcic-agi, amek i d-répondit keččini bien, daɣen et tout, bon, ad sɛeddiɣ awal i wiyaḍ. C'est bon, axaṭer lukan ad nkemmel deg usujet-agi kan, ad yimɣur, mbeɛd ad nbeddel cwiya sujet, bac kan ad nefk tagnit i wiyaḍ ad d-hedren, voilà. Tanemmirt a Kabilos. Acu kan asteqsi-inek amezwaru, ma yella ddin-nni i ssexdamen lejdud-nneɣ yettemcabi akked wagi n wass-agi, ur ttemcabin ara. Acimi? Axaṭer winna lejdud-nneɣ, am akka i t-id-nbeggen belli aḥlil d ayen i yellan, ur ɣrin ara, ur ẓrin ara acu yellan, yerna ur sɛan ara ttawil s wacu ara ẓren, dɣa qqimen kan akken llan. Ma yella d tineslemt n wass-agi, tineslemt n wass-agi d aberkan ɣef ucebḥan. Ay, tineslemt n wass-agi, ay, teččur, la politique teččur d aṭas n leḥwayeǧ. D ayen yellan deg-s ass-agi ay d-itteffɣen, d ayen yellan di tektabin-agi-nsen, di Ummahat Lkutub-agi ay d-itteffɣen, d tagi ay d tineslemt iṣeḥḥan. D ayagi ad d-neqqar nekkni, d asekkak-agi ay d-nessekfal nekkni i yellan di tineslemt. Mbeɛd, ayen i yellan di tineslemt, c'est pas bon, c'est pas une religion, yeɛni teṭṭef, la vérité. Amek i tessehmayeḍ akk ccna agawa? Kun aql-aɣ nfeqqih ara di ccɣel-agi, yeɛni, c'est l'occasion, ay d-iniɣ, bon courage, ad k-ibarek Rebbi. Tanemmirt a Kabilos. Tanemmirt a gma, tanemmirt i kečč i d-yulin. Aql-i zeɛma d ineslem, akken ur faqeɣ ara, yeɛni, ccɣel, mačči zeɛma d ineslem. Aql-i di Fransa ttɛiceɣ, mačči d ineslem, nekkini, je suis athée, genre, ur ttamneɣ ara akk ni s l'islam, genre, ttqadareɣ kan. Tettamneḍ kan s yiman-ik, s yiman-ik kan i tettamneḍ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, ttamneɣ s yiman-iw. D win i yellan, d win i igerrzen. Ttqadareɣ la religion-agi l'islam parce que imawlan-iw ttamnen yes. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Aql-i ttɛiceɣ akk gar les chrétiens, tameṭṭut-iw ur tettamen ara daɣ kif kif. Bac kan teẓreḍ, mačči zeɛma d ineslem neɣ acu. Xaṭer la kra ttarun akk les commentaires dagi, akk ɛeddi. Nebɣa kan nqeṣṣer nekkni ɣef tjaddit-nneɣ, ɣef teqbaylit-nneɣ, nebɣa nqeṣṣer ad d-nessekfel akk acu yellan, ad nwali akk acu iḍerrun, ad nwali ugad issnen, ugad issnen, nekk ur ssineɣ ara. Agawa yessen, ad t-seqsiɣ, ad d-ifk ṛṛay-is, c'est tout, c'est tout. Ugan akka, les commentaires et tout, ça va pas. Non, d ayagi yellan, Kabilos. Mbeɛd a gma, c'est ça ma question. Genre, tin akken n zik, xaṭer nekkini cfiɣ-d i jeddi yettẓalla, mais ulac akk différence. Mbeɛd teqqarem c'est l'ignorance, zik ur ssinen ara, oui, je suis d'accord. Je suis d'accord, mbeɛd, mais ṣfan, xaṭer ur tettkumpariḍ ara ulawen ar la religion di ṭṭerf, ṣṣfa n wulawen di ṭṭerf. D ayagi ssneɣ nekkini. Akinin zeɛma zik ttẓallan akka neɣ akka neɣ akka neɣ akka, mbeɛd ur xeddmen ara lembar neɣ acu. Atnan dagi d Iṛumyen, ur ttẓallan, ur ttamnen, ur rien du tout, mais sɛan ulawen-nsen ṣfan bien et tout. Meɛna, rien à voir avec la religion. Donc, faut ccɣel-agi daki, est-ce que les musulmans, zeɛma, amek i nella zik, ad d-répondre ccɣel-agi, zeɛma, nekkni, amek i nettẓallan imɣaren-nneɣ zik, zeɛma, ad sen-tefkeḍ amek i ttapplikin taẓallit-nni, zeɛma, teṣfa, neɣ ilaq ara tẓallam? A Kabilos, a Kabilos. Ouais. Ay tselleḍ? Oui. Wali, mačči f yimdanen ara nemmeslay, axaṭer imdanen mgaraden seg wa ɣer wa. Nekkni nettmeslay ɣef tineslemt. Acimi ɣef tineslemt i nettmeslay, ɣef Muḥemmed i nettmeslay, ɣef Allah i nettmeslay? Axaṭer winna yura s uberkan ɣef ucebḥan, yuɣal yettwabder belli d winna i d abrid yessuffuɣen. Ma yella d imdanen, seg umdan, seg wa ɣer wa, yal yiwen acu yessexdam di tudert-is, yal yiwen amek yefhem lumuṛ n tudert-is. D annect-nni i d aɣ-yeǧǧan nekkni ur nettmeslay ara ɣef yimdanen, acu yellan deg wulawen n yimdanen, axaṭer ula d aɣ-iwwin ɣer dinna, yal yiwen ixeddem ayen yebɣa. Ma yella d les textes coraniques, les textes islamiques, ayen yuran s uberkan ɣef ucebḥan, winna nḥemmel ad nesṭuqqet awal fell-as. Ilaq ad nemsefham, a Kabilos. Ouais, fehmeɣ-k-id, ouais. Bon, tura, tineslemt mačči d abrid yessufuɣen, Ad k-ibarek Rebbi, a gma. Tanemmirt a Kabilos, ad s-nefk awal i keččini Kabilos, ad s-nefk awal i Kabiliano. Semḥ-iyi dqiqa, hani xedmeɣ-ak-d hommage Zedek Mulud, Agawa. Ba Lmulud. Mbeɛd, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Lmulud. Ad t-iḥemmel wayen yelhan, ad tḥemmel teqbaylit, ad t-iḥemmel wayen yelhan. Wa tt-isnerni. Wigad akka d-iṭṭiḥen, wigad akka d-iṭṭiḥen, nwekkel-asen Rebbi. Tanemmirt a Kabilos, tanemmirt a gma. Ṣaḥa. Tanemmirt i kečč i d-yessawlen, tanemmirt. Kabiliano. Tanemmirt a Kabilos, tanemmirt a gma. Kabiliano. Azul, azul. Ɣas ma akka, d tukerḍa kan acu, Ini-d. D Iqbayliyen kan, ur nettɛemmid ara ad ɛeddit kan akka nnig uqerray-nneɣ, yerna aṭas ay akken nessusem, tura d nnuba, d nnuba ad t-id-nini, neɣ akka? Akka. Tura tezzi-d nnuba ad t-id-nini, mi d-nufa ayen yuran, nufa-d ayen yuran s uberkan ɣef ucebḥan, zik akka ɣ-ttkellixen dɣa, d awal akka i d-ɛeddam, d aɛeddi kan akka d-ɛeddiɣ fell-as, imi ɣ-ttkellixen lejdud-nneɣ d inselmen, dɣa neqqim neḥṣel ka din. Mais ass-a imi d-ifka ttawil, yella ttawil, ama d tilifun akken nessexdam, ama ɣas ma ur tesɛiḍ ara ayen i tesɛiḍ kečč ay Agawa, tiktabin n wayen yuran akked tineslemt, ur t-nesɛi ara akk deg yixxamen-nneɣ. D acu kan, yella ttawil, nettwali, nezmer ad nnadi, nezmer ad nger asteqsi i Google, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad ɣ-d-yini, ad ɣ-d-yerr s lexbar. Yerna imir kan, imir kan ur yettraǧu ya lwaḥi neɣ acu. D umatu. Imir kan ad k-d-yerr s tiririt. D umatu. Ṣafi, d ayen i ɣ-yeǧǧan ass-a n wussan nɣunza akk tineslemt-agi, mi i d-nerra s lexbar akka d agejdur, d ayen ur nettmačči ara. Tura kan yiwen, čč aẓru, čč adɣaɣ. Amek ara teččeḍ a gma? Ur ttmačči ara, teḥṣiḍ ur yettmačči ara. Akken ula d tineslemt-agi, amek ara teččeḍ ayen ur nettmačči ara? Amek ara tqebleḍ ayen ur nettuneqbal ara?